Россиянь Федерациясь а кекши империянь амбициятнень. Течинь Россиянь территориясь а истямо покш, кодамо ульнесь та-коли Россиянь империянть. Ансяк истя карми а свал, кеми бюнкер фюрерэнь лездыцясь Мединский. Владимир Путингак полады. Петр I велявтсь нельгезь модатнень, покшолгавтсь территориятнень, миненеккак топодсь истямо пингепелькс. Ансяк неть учематнень таркас сынст учить лият полавтомат. Кода кортыть социальной алтыматнесэ, Путин алтась велявтомо модатнень? Днестра чиренть Молдованень, Абхазиянть ды Осетиянть Грузиянень, Кольский модаулонть Суоми масторонтень, Сахалин Япониянтень, Сибиренть Китайнень. Кубань масторонть, Крыменть ды Донбассонть Украина сайсынзе сонсь. Кинь ули мелезэ понгомс ГУЛАГов, Госдумасо ловить Сибирень лагертнень таркакс, козонь эсь мельсэ кармить молеме туристтнэ. Истямо мель ули туризмань кувалт Госдумань комитетэнь прявтонь полавтыцянть, нама, единороссонть Наталья Костенконь. Сонзэ валонзо кувалт, неть пекстамо таркатне – те достопримечательность, конань ансяк эряви невтемс мелень ванозь. Истямо туризмась – те виде пандома россиянтнэнь уредемаст кисэ. Петр I панжизе вальманть Европав, а Владимир Путин пекстызе, келя, экше кудосонть. Тень лангсо ракить ансяк сетне, кить зярдояк а вастовить стакачитнень марто, кодат канды эсь масторонь изоляциясь. Содавикс россиянь блогер Антон Хардин истя корты теде: Улить ломанть, конат кенярдыть изоляциянтень, келя, керясынек вальманть Китаев, ансяк те карми улеме аволь вальма, те карми улеме эчке почко, труба, конаванть кармить вишка ярмаконь кисэ туеме минек ресурстнэ. Чувтось карми чудеме аволь леекс. Тынь неиде, мезе моли, зярдо сезеви дамбась? Чарькодтядо, мезде мон? Ней, седе, мезе минек учи. Европасо эрить 791 миллион ломанть, 100 ломанть квадратонь вайгельбес. Китайсэ эрить вейке ды пель миллиардт ломанть, 140 ломанть квадратонь вайгельбес. Косо седе ламо? Россиясо ве квадратонь вайгельбесэ эрить 9 ломанть. Кевкстема, кинень седе пек эрявить минек территориятне? Таго мейсэ а неян, кода Европасто ломантне чудезь чудить Россияв, ансяк инжеть Азиясто. А пачкодтниде Китаев, кармить кавто: тов ресурстнэ, тей Китаень ломантне. Модамасторсонть омбоце виень кувалт армиясь манчезь уски Идель-Уралсто ушман ломантнень Украинав ды путы сынст тевс теке пушкань сывель. Луганск ошонь буйсэ Украинань ушманвийтне сайсть полонс ламо рузонь ушмант. Ютксост цёрат Марий Элстэ, Татарстансто ды Московсто. Теде яволявты Украинань камелявтово уредемась, СБУ. Сынест алтазь важодема ванстыцякс, техникекс модаоень таргамо тевсэнть, пираттнэде идицякс, а понгсть тортингес, ёвтазь яволявтомасонть. Вейкесь полонс саезтнеде ёвтни: зярдо сынь пачкодсть Луганск буентень, сынест мерсть: удалов ки арась, ды оргодемскак смусть кодамояк арась. Бути карматадо оргодеме, леднетядызь минсенектне. Так вана мезе истямось русские своих не бросают. Сынь весе кармасть пушкань сывелекс Украинань ушманвийтнень марто тюремасо. Богуславская, Камышеваха ды Викторовка эрямотаркатнень вакссо сынст кадынзе командирэст, ды теде мейле вельтинзе эсь рузонь артиллериясь, поладыть СБУ-сто. Нама, паро улевель ловомс, зяро эйстэст ульнесть Московошсто, ды кить сынь неть москвичтне. Меельце шкастонть тосо кармасть эрямо ламо мусульмант, ды теде апак сода, чарькодтяно, Кремлянь генералтнэнь малавиксэст ютксост арасть.